Nelitum ahin pen Karbi Anglong arat kedo-an aphan kachiningri kangtung dolang. Kachiningri kangtung alam abang lahelo, ongdung atum abangke lapuson lapuson alam kenangklangrok le, komane komane aphan sorplot le pu laso aning chipe-oi pen, komane komane abangke a BJP along dunjui atum ta dolo. Lapen non kedunji pu kachesik atum ta dokoklo. Lasi nelitum ahin pen kachiningri kangtung abang lahelo, don atum rap atum BJP along kedunji pu kachesik atum an sitame non nangtum ning nangtum chebai ra BJP along kedundedetji aphansi itum ahin pen abang chiningrilo, lapen itum chatai kimi paklangji pu muhet ningje-etlo, labangso achatai along nangchetudunji aphansi nangtum ahin pen chiningrilo. Neli a constituency tin, a homosti tin along arat aphansi chiningrilo. Atheke BJP along kele pen le det longri khei kejok pu asonte ilitum kadokave ta si dopetpo. Non ta det longri kethirthedet, det longri kesung dokoksi non kachesong-ilo. Lasi haladak kele abangke non ko-an ma kesung sung chumuchotpo lake. Jo lasi nelitum ahin pen abang chiningrilo. Nanglitum la kedunji pu non kachingkrak dak kachesik atum tame ning chebai thura, kedundedetji aphan le nangtum mathathunon pusi chiningrilo. La ethelo lapen tumi tumi dikhet lapen laso angbong BJP along keduntang atum an sitame nanglitum matha munthi thu pame ra, hala nangtum koson ma kecheng pen kachesong aning angthin kedo, halaso aning angthin abang nangtum puthot chevan thu nangji pusi itum ahin pen chiningri ingtung. Si mo na pulo kachiningri politics itum ke. Adon tin abangphutin aphan itum kachiningri pen loksi non ephrang damji. Labangso akachesong achatai abang itum puthot pangtang thusi itum det longri abang chari pame nangji. Lahelo chiningri alam ke.